jalan-jalan kalua. Ajaklah lagi wak kalua yo. Bang. Apo dicari kalua tu? Suntuk di rumah tu, yuk jalan yuk, kalua yuk. Kalua. Manga kalua? Cari angin ayo lah. Angin, angin lah. Cepat. Ayo, ayo, ayo. Segar aja kan? Segar aja kan? No, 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 no. Ayo, jalan-jalan. Enak nggak anginnya, Bang? Ai, enak kali. Segar anginnya kan. Ndak di rumah jo awak doh. Ah, ndak dapek awak angin-angin segar tu doh pokoknyo. Senang, ya kan? Tunggu lu, Sang. Nanti jatuh. Tunggu, pelan-pelan, pelan-pelan. Kalau dek jatuh di sini bagaimana? Abang tolongan tak, dek, kalau jatuh di siko? Iyo. Ih, romantis. Ah, angin segar kan, Bang? Bang. Woi. Ini bukan itu. Sekarang satu wak lihat dulu, eh. Hebat lah, Bang, kepingin itu bali yo, apa? Bisuak-bisuak lah kalau ado rasaki awak. Jalan-jalan awak pakai iko, dek ingin pakai iko. Ini sabar dulu ya. Lah, Bang. Sabar dulu, sayang. Bisuak kalau ado rasaki awak, baru bali mobil. Amin. Bisuak. Ayolah, Bang. Ado rasaki awak bisuak. Ayolah. Bialah lu, nak dapek kan dak awak kini, mungkin bisuak ni lah, Bang. Ini bawa dibali. Kepiang, eh. Ini dapat lah. No, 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 no. Jalan jo lah awak lai, menguasai angin alam semesta. Apo dek, dek? Apo inginkan? Ndak tahu. Eh, lah kito bali kalua tu lah. Apo kandak dek di lua? Serius, Abang ko? Iyo. Ah, ya. Mana kunci motor? Ya, ya, ya. Ya. Mana kunci motor? Ya, kunci motor. Ada yang bawa? Iyalah. Abang mana bisa bawa Honda? Yo, ayo kita gaskan. Ya. Huhu.